To Isor la kotha para tai ki situation handle kure tai na itu aro tai la kam te bi aro tai la conversation tai kotha koa khan te hoile bi na Isor kotha jania manu prarthana kuria la ama ekta tu alag ase. Prarthana kuria manu aro Isor kotha kuria laga ama ekta tu tai la kotha te bi alag hoi jai de. Praise the Lord. Moi kitiaba kunba manu ke eman kara. Moi ekta aunty ke bishi kara dikhise. Tai la suku bi enika na. Ekdom aro dangor lamba hoina ekta khechi de laga. Hoile bi kotha koa tu. Tai tu church la maiki, Isor ke jania maiki na. Tai tu deaconess bi kuria nai. Tai tu leader bi nohoi, tai tu Bible pure. Tai tu church te jai kena Isor kotha hunia. Ekdom tai la kotha koa tu ya. Tai la kotha huni bole mon na aro. Enika thake. Itu matlab tu tai tu Isor la kotha aro prayer tai ke bishi effect kuri dise lo. Amen. Tai la face te bishi danger ase de, looks tu. Mohan bi dikhile polai jabo. Hoile bi tai la kotha koa tu. Aya. Ama ekta tu enika hobo lage o. Praise the Lord. Enika. Mohan etu hobo lage de, Isor la kotha para mohan ke reflect kuribo lage. Tai tu tai la action khan hoile bi Isor la kotha te rooted. Na tai la, tai act kuria te hoile bi, tai tu tai la Isor kotha te rooted hoi kena jai thake. Na tai la bacha khan bi na tai ke reflect kure buji le. Ama tu Isor kotha aro prarthana tu tai ke reflect kuribo, aro tai ama ke, ama tu tai la bacha ke reflect kure buji. Apni la bacha kinika ase, church te apni ke reflect kuri ase de. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ki karne bole bishi time tu apni khan la bacha khan tu apni khan logote thake to. Itu karne phat phat bacha khan tu ama khan la character khan pick kuri loi guise. Itu tu Bible para kya koa nohoi de, psychology para bi koa ase. Ama laga dusu tu phat phat bacha khan dhuri loi guise. Tahan itu adat tu follow kuri jai guise. Itu karne mohan ama khan itu khan te hushiar kuri kena thakibo lage. Aru dusra, godly mother ekta la character tu, she is a mother who has learned to trust God for every need. Tai tu ekta ama enika ase, tai tu Isor ke trust kuribo pare. Tai tu Isor ke trust kuribo pare hiki jaise. Kinika situation ahile bi, dukh digdar ahile bi, tai tu Isor ke he, Isor he koi kena ena pare hoise. Because she pray, read and meditate on scripture, she comes to know and trust God's promise. Na? Tai tu prarthana kure karne, aru Bible pure karne, Bible tu meditate kure karne, tai tu Isor la promise ke trust kuribo pare hoise. Church te nahi ja manu, Isor ke kotha nahuni ja manu, sob bile. Church nahia manu, Isor kotha nahuni ja manu khan tu Isor ke trust kuribole digdar hoi jai. Ki karne bole tai Isor la promise khan hunia nai to, Isor kotha bhal para hunia nai to. Bole jetia mon dukh kuri kena, mon chutu kuri kena thakile bi ahi kena Isor kotha hunile mani mon dangor kuri kena jai jai to. He mota inia thakile, bacha khan inia thakile bi, Isor kotha hunise koile tu itu huni na aya. Hope ekta, asha ekta tu. Maybe ek din moi la mota bi change hoi jabo. Ek din moi la chokra bi, chokri bi change hoi jabo. Itu asha tu loi kena jabo pare. Praise the Lord. Hallelujah. Europe te aru America te depression te ja bishi bimari bishi hoi jaise. Because European khan aro American khan church te ja komti hua ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Ki karne Isor kotha nuhuni ja to hoile tu tahan problem ahi ase bukhibole napare, situation tackle kuribole napare. Ine hua tu depression hoi ja. Itu karne US te aro Europe khan te tu hoise, European countries khan te tu etu counselor khan, counseling kuria khan tu bishi poisa kamai hoise. Ghanta para nohoi, hoile bi minute para bi poisa kamai hoise. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile bi, mohan tu kiman bi Isor tu mohan ke opportunity bhal di ase na. Mohan counselor khan log na jai bi church te ahi kena mohan Isor laga kotha huni kena mohan itu inia kuribo lage, inika ase, inia hobo lage koi kena mohan itu janibole pare to. Praise the Lord. Itu nishina prarthana te thakia manu ekta ama Isor kotha te thakia manu ekta, ama godly mother ekta tu hoise koile tu, tai tu Isor ke trust kuribo pare koise. Ki ahile bi, tai Isor ke trust kuribo pare koise. Ekta ama para moi ke koise, "Pastor, moi la mota tu kamai kena ek mohina nishina ani kena nati jaise. Moi la bacha mohan tu hoile tu ketiaba tu bhat nakhai kena pani ekla hoile bi khai kena ghumai jai." Aro tai moi ke koa tu, "Aya, pastor, Saitan tu moi logote etia ahi kena, toi church jai kena, toi prarthana kuri kena, toi ki pa ase sabi to, toi etia ghuma ase to ai." Hoile bi tai ahi kena Isor kotha dunia te tai moi ke koa tu, Matthew 4:4, Matthew 4 te koa nishina, Matthew 4:4 te koa nishina, "Man does not live by bread alone, but by every word of God." Tai etu scripture tu tai ke bishi touch kurise koise. Manu tu kha laga para zinda nathake, hoile bi ekta ekta Isor kotha hunia para zinda thake. Tai moi ke ki koise jane? Tahan bhat khabole nathakia laga din te tai tai la bacha khan logote Bible puri kena, tahan prarthana kuri kena ghumai koise. Tai la bacha khan eku complain nokore koise. Praise the Lord. Dusra khan hoise koile bacha khan bi chutu chutu bi ase no. Kandi kena ama lo mangibo pare to. Kuri tai Bible puri kena, prarthana kuri kena ghuma tu, tai la bacha khan complain. See, godly woman manu etu ase to. Tai tu manu nishina pura likha bi bishi nohoi. Hoile bi Isor kotha olop janile bi, tai tu practice kuri dia tu, tai laga life te effect kuri ase. Mohan church te ahia tu mohan ke bishi labh ase de. Church te ahi kena mohan Isor la kotha huni kena mohan laga life te ki ahibole, situation ki ahibole ase, mohan etu tackle kuribole mohan yate para tools khan pai jai no, aro idea khan pai jai no, kinika jitibo. Ini ahile kuntu scripture te khara kuri kena na Isor la promise kuntu te moi khara kuribo lage. Ekta godly ama tu Isor kotha janiye prarthana kuria ama tu hoise koile tu, tai tu hoile tu Isor ke trust, completely tai Isor ke trust kure. She is confident that he will meet her need, whether physical, material, or emotional. Instead of focusing on what she lacks, she speaks of God's sufficiency in her life and grateful, whether he provide much or little. Tai tu hoile tu, godly ama ekta tu, tai tu Isor logote confidence thake. Tai he moi laga need tu meet kuri dibo koi kena. Aro tai tu physically bi, materially bi, emotionally bi moi laga needs khan tu meet kuri dibo koi kena. Tai tu tai laga nathakia te focus nokore. Moi laga ghor te etu nai, etu nai. Kunba ama tu ghor te chawal nathakile bi, sabji nathaki jai bi bishi restless. Kunba ama tu hoile tu ghor te mangso nathakile tu hoise. Chawal ase to, alu ase to, boil kuri kena etu khai lobo, etu dhuri. Mangso nai, manu, ai, ya. Tai la mota ahibole rukhibo napare. Ai, ya, ya, boom! Mangso. Ena bi thake. Praise the Lord. Hallelujah. Ekta maiki moi dikhi, tai la testimony hunia. Tai tu hoile tu, tai kila ena thakia tu hoile tu, tai business ekta kuri ase. Aru tai la business para tai la ghor bhara bi tirabole dikdar, kha laga bi dikdar. Hoile bi tai church te jai kena Isor ke bisari kena ena ahi, Isor logote bisari kena jaise hoise. Aru tai Isor ke jani ke, Isor ke trust kuri dise hoise. To ek din tu tai la ghor manu para ghor banabole ase, etu tu dusra ghor bisaribi hoise. Aru tai tu dusra ghor bisaribo koile bi poisa bi nai. To ena kurna ekta ghor te jaise hoise. Hoile bi etu ghor te ja tu hoile tu ghor tu thakise, room tu thakise, hoile bathroom thakia nai. Aru tai laga malik para koise hoise, yate balu aru chipping ase, tu etu cement ek bag hoile bi etu loi kena etu bathroom tu banai lobi koise hoise. Manu hoile tu acha koile khushi para banabo, hoile bi tai cement ek bag bi kinibole poisa nai koise. Enia kuri kena thakise, aru tai la ghor tu rasta laga osor te ase. Hoile bi tai Isor ke trust kurise koise. Isor ke trust kurise, to tai la ghor laga osor te dumper ekta para cement balu bukhi kena jai thakise koise to. Ekdom fast para etu gari jai ase koise to. To ena hua tu, na kiba ekta kuri kena ja awaz hunise koise to. Tai etu karne khirki khuli kena saise de, dhula dhula olai thakise. Tai etu bi cement tu girise koi kena najane na. Enia kuri kena tai tu Piche te dhula kiba hua piche saishe de cement ek bag thaki ase. To pani bi puribo nishina hua karne tai kunba ke loi kena uthai kena gari bi nahi ja ase. Etu karne tai uthai kena tai la ghor osor te malik khan ahile tu di dibo koina rukhi thaki ase. Hoile bi din hua ase, hapta hoise, nahi jaise. To hoile bi tai bi tai la sathi ni, "Ei, Isor para toke dia la ase," koise. Hoile bi tai bi tai la mon te, "Isor dia la ase," hoile bi na, koi kena tai toh ekdom manu la cholai dile, etu toh manu la ase, koi kena ena kura nahi ja toh tai ek din phone kuri na tai la pastor ke phone kurise. "Pastor, enia enia hoise, aru enia hoise, aru iman din hoise, nahi hoise." Pastor ke koise, "Etu Isor para toke dia la ase, tu la bathroom banai dibi." Praise the Lord. Hallelujah. Tai Isor ke trust kurise. Aru ketia bi etu dumper driver toh ahi kena cement bisaria nai koise. Praise the Lord. Isor he tai karne provide, provision dise. Amen. Hallelujah. Jokor nishina. Na etu na, hoile bi Isor toh enika provide kuri diye. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Aru ama ekta para koise. Tai la bacha toh matric pass hoi jaise, duijon. Tai la bacha duijon toh matric pass hobo parise. Na, enia kuri kena thakia toh matric pass hua toh admission kuribole poisa nai. Ama khan toh bacha khan pura likha pura khan toh pass hobole ekdom mon toh kuri kena prarthana kuri kena pass hoi jaise, aru mon toh ekdom kina admission kuribo. Aru tai toh single mother ase. Enia kuri kena tai la bacha khan ke tai he sa toh hoile toh admission kuribole poisa nai koise. Hoile tai ekdom pray kurise koise. Tai Isor la promise te claim kurise koise. Na, Isor, apni toh Jehovah Jireh ase, tui moi la provider ase koina etu pray kurise koise. Ek din tai khujur te uthi na tai la ghor bacha kurise. Basket ekta te kha laga khan aru envelope ekta thakise. Enia kuri kena thakia toh hoile tu tai etu ani kena saishe le, nam bi likha nai, hoile bi, "It's for you." Etu toh apni karne ase. Isor para moi ke apni ke dibi koise koina envelope te etu likhi dise. To enia kuri kena thakia toh hoile tu tai la envelope te 50,000 thakise. Aru etu foreign manu la kisa koa nohoi de, moikhan Naga manu la kisa koa ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Tai etu huria tu kandise koise. Ai, 2 hours hoise na suku pani tu na stop nokore koise. Tai Isor ke thanks dia tu na. Aru kun aji to bi kun tai ke dise etu na. Hoile bi ekta ama, prarthana kuria ama ekta, Isor la kotha jania ama ekta Isor ke trust kuribo pare. To praise the Lord. Apni khan situation enika ahia time te complain kuri jai na, apni khan restless hoi jai na, kenika ase ama khan? Moi apni khan ke hudibole mon ase na. Apni prayer aru ama ekta Isor kotha te khara kuri ama ase koile tu, apni Isor ke completely trust kuri jabo de na. Apni completely tai ke trust kuri kena etu di dibo na. Aru ekta ama Isor ke jania manu ama ekta tu tai tu Isor tu tai karne sufficient ase. Isor tu tai ke provide kuri dibo paribo. Aru tai bishi grateful thake koise. Isor tai ke bishi dile bi, komti dile bi. Kunba ama tu hoile tu komti paile muk phuli kena thake. Hoile kunba ama khan ke sai thake tu ekta aiya Jehovah se kide bole ni beshi ase. Praise the Lord. Kiman bi Isor ke bi thanks na. Na enia kobo pare. Hoile kunba ama tu ekdom mota khan kamai kena ani thakile tai ke nopunche. Dead Sea nishina. Ani kena di thakile bi tai tu satisfy nai. Praise the Lord. Hallelujah. Grateful nai. Enia nohobo lage. Ama khan, moikhan Isor ke grateful thakibo lage dei. Aru prarthana te thakia manu, Isor la kotha jania manu tu grateful thake. Dusra character ekta tu, she is a mother who had learned to trust God. No, a godly mother is generous. Tai ekta ama tu hoile tu generous thake koise. Isor ke jania manu tu, tai tu conjus nokore koise. Kunba ama khan tu bacha khan la sathi khan ahi ase koile tu dekchi khan bhat thukai de. Table te fruits khan eman sajai kena rakhi de bi bacha khan la sathi khan ahi ase koile tu. Hoile bi Godly ama ekta. Tai la olop thakile manu ke dibole mon, manu ke share kuri kena khabole na, manu ke bhag kuribole mon etu thake. Moi kunba ama ke dekhise, tahan eman dukh ase. Hoile mohan jaise koile tu tahan la thakia sabji khan bi olop hoile bi na, hoile bi banai kena khai kena loi jai. Mon dukh ase no moi, aya, tahan la family eman nina ase aro, na hoile bi tahan jabardasti dia tu, thanks, praise the Lord, Isor he bless kuri. Moi bi moi la prayer te, Isor, tahan ke aro, tahan eman moike dise, bishi aro bless kuri dibo, moi etu pray kuri. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile kunba ama tu hoise koile tu, lukai aro puchai, lukai aro puchai laga ama bi ase. Saman lukabole bishi pakka. Lukai kena rakhi na, manu ke bi khabo nade. Etia kona puchai dia bi ase. Etu khan tu godly laga sign nohoi. Etu bhal character laga ama laga sign nohoi. Kunba ama khan ke tu saise koile tu ghor te eman thakile bi sob ke bhag kuri kena thakile, sob ke bhag kuri kena thakile. Mohan la church te bi ase, naam nokoi jabo, tahan dukh thakia na hoile bi, mohan la ghor te jaise koile tu, bhag olop hoile bi olai dibo, sabji bi na, enika sob equally bhag kuri de. And moi la bacha ase, extra di dibo lage, etu nohoi. Praise the Lord. Hallelujah. Godly manu ekta hoise koile tu, etu generous ase. Even if she has little to share, she willingly offer to other. Sometimes her generosity come in form of encouragement. Her desire is to offer words that builds up rather than tears down. Her example of generosity towards her family as well as the other set a patterns for her children to follow her footsteps. Ekta godly ama tu generous thake, aro tai tu hoise koile tu generous, not only giving, etu dia nohoi, hoile bi advice khan, manu khan ke advice dia khan bi generous. Bhal kotha. Kunba ama khan tu hoise koile tu bacha khan la sati khan ahi kena hala kura pathai de tu. Tada, tada, tada. Hoile bi, kunba ama tu, "Aya, ahibi na, chokra chokri buhibi na." Praise the Lord. Aro kunba ama khan tu hoile mohan eman discourage thakile bi, mohan ke encourage kuri dia. Moi la aunty ekta, moi la sati laga ama ekta ke dikhi ase de. Mohan ketiaba eman mon dukh kuri thakile, "Hey, chokra, ki hoise? Kile mon dukh kuri ase?" Na, tai tu, "Hey, mohan tu enia enia ase, mohan tu, ya." Moi fail hoi kena enia jai kena mon dukh thakia na, etu aunty moi ke ki koise? "Hey, mohan tu jabo bishi wala life lamba jabole laga ase to. Ekbar enia fail hua karne tu kile mon dukh kuri ase? Aro paribo. Eku nohoi. Na, aste aste kuri kena, na mon di kena puribi aro. Isor tu toke modot kuribo." Na, enia hunia bi kiman muja na. Praise the Lord. Hallelujah. Tai la kotha te bi tai iman generous. Manu ke gerai dia la, loi kena manu ke utha la kotha koi hoise. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Especially apni khan la bacha khan failure log pai kena ahe ama khan. Moi apni khan ke kobole mon tu bacha khan ke gali na di. Gali na di. Bhal para tahan ke kotha koi kena, etu para enia hoise, ki kuribo? Hoile bi next time bhal para kurim de. Praise the Lord. Kunba ama tu ahia logot fail hoise, koina tu bacha khan mon dukh kuri ase. Etu laga opor te aro jale mein namak chhirka hai koa nishina. Moi toke dukh kuri na poisa di kena enia kuri na. Bacha khan kiman aro discourage hoise. Praise the Lord. Godly ama tu enia nohoi. Tai la kotha te bi tai generous. Tai tu manu ke bhal advice diye na tai la bacha khan ke. Aro tai kanjus nohoa karne, tai bhal hoa karne, tai la bacha khan bi sai kena tai la ama ke follow kuri hoise. Praise the Lord. Hallelujah. Tai la bacha khan bi tai la ama ke sai kena etu follow kuri hoise. Dusra, she is obedient to God. Tai tu Isor la kotha mane. Obedience honor God and is also profitable for her as well as for her children. Kotha mania tu Isor ke man kure, Isor ke honor kure, aro etu tu profitable ase koise. Tai nijor karne bi aro tai la bacha khan karne bi labh laga ase koise. Aro tai la mota karne bi labh ase koise. She understand that she is obeying an all powerful omniscience. Na, tai tu jani ase, tai tu kun ke kotha mani ase. Jun tu hoile tu bishi powerful ase. Aru kun, jun tu hoile sob jaga te thake, tai etu ke kotha mani ase na. Loving God who she can trust. Tai tu etu morom Isor ke kun ke trust kuribo pare, etu ke tai kotha mani ase, bujize de. Her goal is to obey the Lord and leave the consequence to him. Tai la goal tu Isor ke kotha manibo, aru ki ahile bi Isor laga opor te ase. Etu koi. Kunba ungodly woman khan tu, Isor ke najania manu khan tu, na Isor ke trust kuribo napare kena, tai nijor kuribole kuria karne golti hoi jai. Ama khan, kitiaba situation khan ahia karne, moi apni khan ke kobole mon ase de. Dhar sar khan loa khan te moikhan hushar hobo lage. Dhar khan loa khan te moikhan, jodi moikhan needs khan thaki jai, moikhan la husband khan ke koi, "Eh, baba, ina dukh hoi jaise ho, ki kuribo na? Upai nai, moi olop dhar ina kuri kena bi, etu kuribo na ki?" Na, baba khan ke etu kobo lage. Aru Isor ke bi trust kuri dibo lage. Eh, moi etu kurile bhal hobo na nai? Na moi etu nokuri kina kuribo etu, na etu khan janibo lage de. Na Isor ke obey kuria ama khan tu alag thake kina etu koi ase de. Aru a mother who is godly is forgiving. Kun ama tu godly ase, Isor ke bhoi kure, etu tu manu ke maaf kuria laga ama ase. Jisu bi tai manu ke maaf kurise. Moikhan tai la disciple khan bi tai ke manu ke maaf dibo lage de. Those who refuse to forgive remain in stress and tension, then soon overflow into home, koise. Kun manu manu ke maaf dibole nukure, refuse kure, etu manu tu stress aru tension te ahi jai. Tai bukhibole napari laga tension khan tu tai logot ahi jai. Aru khali tai tension bukhi olabole napari kena manu la upor, tai la ghor te bi thaki jai. Kunba manu tu hoile tu na tai la mon te rakhi, rakhi, rakhi na piche tu bomb nishina phutai de. Sharing thakile, ekjon ekjon logote kotha etu thakile tu ina phutibole thake na. Kile apni phutaise? Koile tu apni share nokure karne ase. Praise the Lord. Hallelujah. Main tu yate one forgiving laga ase. Maaf dibo lage. Na maaf dia, ekta godly woman tu manu ke maaf dibo. Ama khan, especially apni khan tu maiki manu khan ase. Apni khan la bhitor te kitaba tu kotha khan bi olabo, tai tu inia ase, inia ase, upai nai, maiki manu khan laga muk la gari tu olop age jai. Inia time te kotha khan koi thakia time te jokhom bi hobo ni pare, hoile bi etu time te forgive kuribo lage. Ekjon ekjon ke maaf kuribo lage. Maaf dibole napari kena inia mon te rakhi ase koile dikta hoi jabo aru etu piche te tu tui ekla nohoi, tui la ghor te bi tui maaf dibole napare karne tui la mota bacha khan bi jhagara kuri ase hoi jai to. Yate na bukhi kena tension tu bukhi kena na tui la family te bi phutai de to. Etu hushar kuri kena thakibo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. Kun hoile bi, yate ama khan age ahi ase hoile bi, kun hoile bi, moikhan bahar te tension kuri kena ahia tu ani kena ghor te moikhan la peace tu harai nadibo lage. Amen. Praise the Lord. Ghor te shanti tu barkarar rakhibo lage de. Dusra, a godly mother has an attitude of persistence. Na, ekta godly mother tu hoile tu tai tu nachai kena, duri kena ja manu ekta ase. When some things needed to be accomplished, she knows what requires to keep working until it's finished. Tai tu ketia etu kam, ki etu tu kam tu khotom kuribo lage, tai tu etu janiye koise, aru tai tu etu nachari kena kuri ke, nokuria tok khotom noha tok tai tu nachari koise. Moi etu koi kena jaise koile tu, moi la ama la kotha koi dibo pare. Kam khan kurise koile tu tai bi nacharia, nakuria, khotom noha tok. Kitaba moi la ama ke bi sai thake, moi bi kam bi bishi kure de. Hoile moi la ama tu moi kure olop extra ase na ki moi etu bhab na kure. Ki karne koile phujur te tai first uthe. Praise the Lord. Phujur te tai first uthe, rati te bi tai deri ghumai lo. Praise the Lord. Kapra khan dhulai thakibo, etia kuri, kuri, kuri kena last aro gosol kuri kena ghumabo na. To ekta ama tu hoile tu, godly ama tu tai tu ki kure, etu nachai kena kure kuishe. Kunba ama tu moi dikhe, ghor te jaise koile gunda ase o koile, kapra khan chai kena. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kunba ama khan tu hoile tu, ghor te jaise koile tu, rati la saman khan aji dhulai kena rakhi lobo lage, kali phujor te kuribo kena rakhi. No, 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 ena nohoi de, maiki manu bhal maiki ena nohoi. Kali karne narakhe. Praise the Lord. Aji khaise, aji safa kuri kena, kali la alag ase. Amen. Praise the Lord. Moi la grandmother, moi la ama la ama tu bishi gosa uthe. Aji khai kena aji safa nokurise koile tai tu bishi biya pai. Ena nokuribo lage. Etu tu alsi laga sign ase, ena koi. Aro enia koile manu goribi hoi jai. Etu tu Bible te tu nai de, hoile bi tahane, taha la wisdom para moikhan ke hikai thake na. Na, enia manu khan tu dhoni nohoi, enia koi. Etu karne, aji khai loise koile aji rati hoile bi safa kuri na. Ama khan na, moikhan etu khan janibo lage na. Ki kure, tai tu nachari kena, khotom noha to etu nachari kena kure ase. Instead of waiting someone else to do it, she jumped in to complete the task. Na, tai manu ke rukhia chari kena, na, tai jump kuri kena, manu nokuri kena thake, tai etu complete kuri diye bishi. Poila ama ase etu tu. Kam kuri dibi, koi kena kuribo. Na, moikhan nokuri kena thakise koile, tai hala kuri kena, aru jai kena tai kuri diye. Praise the Lord. Hallelujah. Moikhan na etu khan janibo lage de na. Ama khan tu hoise koile tu etu khan jani kena moikhan thakibo lage. Ekta bhal godly ama tu hoise koile tu tai tu nachari kena. Aru ekta godly ama tu tai la bacha he, tai la mota he, Isor ke najani kena thakile bi tai tu discourage nohoi kena. Tai tu prarthana te thaki kena tai tu tai la mota, tai la bacha khan karne rukhi ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Moi la girja te bi kunba ama khan enia ase, moi dikhi ase. Mota khan bi, bacha khan bi enia ase, hoile bi tahan girja nachari, Isor ke nachari kena ahe. Na, enia godly character etu khan thakibo lage de. Moikhan la mota khan bodmas hoise, moikhan la bacha khan enia ase koina moikhan tu alsi hoi kena church nahi jabo, ama la service te bi attend nokuri jabo, general service khan te bi attend nokuri jabo. Na, enia hoise koile tu kun la loss? Apni la he loss ase. Praise the Lord. Apni la family te dukh ase koile tu apni ja bishi aru prarthana kuribo lagi ase to. Aru apni ja bishi prarthana lagi ase to. Apni aru ja bishi girja ke Isor ke lagi ase to. Praise the Lord. Hallelujah. Na moikhan etu nacharibo lage. Ama ekta tu tai la attitude tu tai tu nacharia laga etu thake hoise de, godly ama ekta tu. Dusra ekta, godly mother is a servant. Ekta godly ama tu nokor nishina ase. Olta nabhabi de, etu olta nabhabi. Hoile bi tai tu service Jisu nishina. This is a quality we should all have as a follower of Christ. Etu quality tu khali ama khan he nohoi, hoile bi sob Jisu laga followers khan sob bi etu moikhan thakibo lage. Ha, moikhan te etu thakibo lage. Ha. Yate koi, a mother with a servant attitude does not live for herself, but for other. Kun ama tu servant laga attitude etu thake, tai tu tai nijor karne live nokore koise, tai manu karne live kore koise. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ama khan tu accept kore na ki? Praise the Lord. Hallelujah. Na, moikhan na godly hobo karne service kuria laga attitude thakibo lage. Kunba tu moi sai thake, girja te bi ama khan ahi kena bishi kam kuri dia manu bishi ase. Hoile kunba ama tu olta nathakibi, hoile bi tui girja te ahi kena kam kuri dia tu tui la blessing nai hoi jai. Ahi kena kam kuri kena complain kuri. Kuribole ase, chupchap kuribole. Praise the Lord. Complain kurise koile tu tui laga blessing nai hoise. Moi hodai etu khan ke koi thake na, etu engineer Saul laga example. Isor laga heaven te ekta box ase koise, aru etu te boxa te poisa la daba na, etu te kun bhal kam kure, na etu tu golden coin ekta tate diye koise, Isor tu. Hoile bi etu boksa te chenda ekta bi ase koise. Jitia manu complain kure, etu chenda para aru etu coins khan tu giri jai koise. Praise the Lord. Heaven te actually ena nathaki bole pare, hoile example ekta dua ase to. Mohan blessing kamai ase. Isor la kam kuri kena, mohan la family khan ke serve kuri kena. Hoile bi complain kuri ase, chenda te giri jai ase. Praise the Lord. And when you serve your husband, your children, apni kitia apni la bacha, mota khan ke serve kure, tahan karne kam kure, complain nokuribi. Kunba ama tu kapra dhulai di ase koina bishi hunai lo. Itu tu nukuri jabi na. Praise the Lord. Itu tu nukuri jabi. Tui la blessing nai no. Praise the Lord. Kuri bole ase koile chupchap kuri kena bhal bhal kuri kena na. Complain nokuribi. Praise the Lord. Hallelujah. Mohan kam kuri di ase koina complain kurise bole tai la value nai ho. Praise the Lord. Kam kuri di ase bole blessing la kam kuribi na. Amen. Hallelujah. Bacha khan ke gali bo, mota khan ke gali di kena kam kurise bole tu tai la value nai. Oi, kitaba gali bole la bi thake. Mota khan bi bishi rough thake to. Bacha khan bi bishi rough thake to. Nalaga bole laga khan bi lagai di kena, inia khan bi ahe. Itu khan tu kobo lage. Hoile misa misi de. Mohan karne kam kuri kuri kena to lama la komor bikha ase. Pithi etu ase. To, etu komor bikha ase bole aram aram ghumai jabi. Praise the Lord. Hallelujah. Complain kuribo karne kam kuri ase bole nukuri ahe ba. Praise the Lord. Hallelujah. Godly ama tu hoise bole tu, tai tu tai la family ke kinika serve kuribo, kinika hoise bole let's serve, kinika kurile moi la family tu bhal hobo, tai tu paribo. She served her family in a variety of ways, remembering that she is following Christ's footsteps. Tai tu tai la family ke serve kure tu alag alag jaga te, alag alag capacity te tai tu tai la family ke serve kure ase. Aro tai tu serve kure te Jisu ke remember kure ase. Na Jisu bi inia serve kuri kena ahishe to. Praise the Lord. Kitaba ama khan, apni khan bishi kam kuri kena dukh pai jaise, complain kuri bole apni la yate olai ja ase bole na, aya Jisu bi moi karne dukh kurise, etu bhabana kuri. Ina hoina apni khan complain kura stop hoi jabo. Praise the Lord. Jisu laga life te jai kena saise bole service laga life thakise to. Tai jai kena preaching kurise, inia kuri kena ahise. Tai kitia bi complain bi nokure to. Moi iman dukh kurise, tohan moi ke murgi laga theng banai kena dibi, ina bi koa nai to. Praise the Lord. Aina complain kure. Etu karne ama khan mohan Jisu la character nishina etu thakibole lage de. She does not seek reward or serve only when it's convenient. Tai tu reward bi nalage, aro na tai tu kuribole mon te he kure, etu nohoi. Tai tu kuribole mon nohole bi kure. Aro tai tu, moi tu etu pabo lage, etu nokure. Praise the Lord. Kunba ama tu tai ke praise kuri dile bishi kuri dibo. Hoile praise nokurise bole nokuri jabo. Etu bi, etu hosa service nadi jaise. Manuhe praise kurile bi nokurile bi, manuhe tui bhal ase etu nokoile bi, kuri, tui la duty ase, tui etu kurise bole tu sorgo te ja time te apni la reward etu pabo de. She lived an orderly life. Ama ekta tu tai tu godly ama ekta tu orderly life thake. Misa misi time waste nokure. Kunba ama tu hoile tu na, tai la satini la ghor te ekta news dibole jaibo, aro tate kotha ai koi na, hujur te jaise sab gaye. Yate bacha khan bhuka ase to, yate mota bhat nakhai kena kam jaise to, etu najane to. Ama ekta tu na busy thakibo lage de. Na, tai tu busy body na thake. Tai tu na busy thake. Aro orderly. A family life to be run smoothly, there must be organization, especially when children are in school, since there are schedule to keep and take to complete. Na, ekta family smoothly run kuribole tu organize hobo lage buji de. Especially kun ama khan to la bacha khan school te ja ase, etu khan tu hoile tu etu janibo lage. Apni khan la bacha khan school te jabole ase, apni khan ghor te ghumai thakise bole tu na kina hobo? Apni khan la bacha la uniform khan sai dibo lage to. Necktie lagai kena ja ase na nai, belt lagai loise na nai, tai la juta tu kinika ase na, etu sabo lage. Aro tai la tiffin banai kena pathai dibo lage to. Hoile bi kunba ama tu tai tu ghumai ghumai kena, tai la bacha khan uthi kena bhat kha la khan banai khai kena jabo. Itu tu ama la niyam nohoi dise de. Praise the Lord. Praise the Lord. Ama ekta tu tai la bacha ke tai kinika jai ase. Ekta phale tu moi la ama ke saise koile itu tu koi dibole mon tu, moikhan school te ja time te tu hoile tu tai uniform khan bishi, shoe polish ghor pra chuti hoi kena ahia logo logo tai mane juta tu polish kuri dibo. Praise the Lord. Hallelujah. Juta tu polish kuri dibo. Juta polish kuri rakhi dise koile kali tu bujur ja time tara tari juta aro polish kuribole kam nai no. Aro tai moikhan ke ki koi koile socks tu olai kena juta, olai se koile juta te fold kuri kena juta la bitor te rakhi dibi. Nohole etu moila ase koile dhula bole ase koile dhulai dibi. Praise the Lord. Hallelujah. Inia organize kuri kena thakibo lage. Hoile bi kunba ghor te tu ama tu bishi disorganize hoi kena ki kuribo lage, ki nokuribo lage, etu hoi jai karne age kuri kena etu jabole napare de. Etu karne moikhan etu janibo lage. Godly mother, acha, godly mother love unconditionally. Ekta ama Isor ke jania manu tu tai la, tai tu unconditional love. Na, etu ke tai tu bhal ase karne moi tai ke morom kuribo, tai biya ase karne morom kuribo, etu nohoi. Bhal hoile bi, bhal nohoile bi morom kore. Kunba ama tu partiality thake no. Biya napabi de, etu time te moi enia koi kena thakise koile, olta napabi. Kunba bacha ke tu eman ekdom suna, kunba bacha tu paikhana. Tui la pet para olai jero. Praise the Lord. Hallelujah. Partiality na thakibo lage. Na, hoile bi unconditional love. Tui la bacha dimag biya hoile bi, pura likha tu kunba bacha tu bhal na thake. Tui la bacha dimag bhal howa ase koina itu ke bishi mo, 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 baby. Bongso bi thake, kapra bi bhal, utu wala tu pura likha bhal nai. Tai ke bhal para sai na diye. Cho, ina nohobo lage koise de. Unconditional love. Tai he bhal hoile bi, biya hoile bi, tai la, tui laga bacha ke tu morom kuribo lage. Aru tui la mota ke morom kuribo lage. Kunba maiki khan tu hoise koile tu, mota khan kamai kena ania tu khushi para baba. Daat bi sob dekhai dibo. Nakama laga din te tu Hanuman. Itu tu conditional nohoi jaise to. Baba poisa anise koile khushi hobo, baba poisa na anile Hanuman hobo. Itu tu na, itu condition hoi jaise to. Hoile bi unconditional. Kitaba tu baba khan kama la din bi thakibo pare, nakama la din bi thakibo pare. Kitaba baba khan bhal bi thakibo pare, biya bi thakibo pare. Hoile bi na, moikhan la morom tu unconditional hobo lage. Isor bi moikhan ke unconditional love para moikhan ke morom kurise. Itu karne nohoile aji moikhan na norok te jabole laga manu khan ase na. Itu karne aji yate ama khan ahi kena thakia khan Mother's Day laga din te, itu laga din te he aji moi itu share kuri dia ase hoile tu moikhan sob ama khan ke bi godly laga life live kuri kena, bhal example life live kuri kena, moikhan la family, moikhan la girja, moikhan la society khan ke uthai kena loi jabole karne moi itu share kuri dia ase. Moikhan sob bi suku bon kuribo naki, aru praise and worship team khan age te ahibi, moikhan sob bi ekbar nijor ke sai sabo de. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Specially, moi ama khan ke kobole mon ase. Apni itu godly character khan moi aji koi dia khan apni logote ase na nai? Jodi nai bole, apni itu khan cultivate kuribo lage. Na, dhan bi norupile nolai, sobji bi norupile nolai. Inia godly character khan bi moikhan rupibo lage, cultivate kuribo lage. Tetya he moikhan bhal ama ekta hoi kena, bhal maiki ekta hoi kena jabo de. Na, moikhan laga life te, etu inia ase, inia thakibo. Inia hoile ketia bi grow kuribo napare de. If you want to grow in your spiritual life, hallelujah, or in anything, kita hoile bi apni grow kuribole mon ase. Apni na Isor laga kotha tu palon kuri kena jabo. Hallelujah. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. Yes, my lips shall praise thee. Thus will I bless thee. Thy loving kindness nai. Ri ta ra ta ra ta ra.